Iqnan ngar garkawv uqdzan lafkhoer gaq-aer nar, ถวายอย่างไรจึงจะได้รับพร laer, arlawq, aqjox-aer damq-anr nae guiqlanq za-eu, arlawq, aqjox-aer damq-anr nae guiqlanq za ta laer aer-eu heudzan lafkhoer, taq-anr nae damq-anr nae guiqlanq maqza-eu tsawrhaq hawr damq-anr nae guiqlanq za-eu tsawrhaq nyiq pyawq dzerdzaq-anr ja shaw naeq mawf nya. Aqnyir paq ngaq-anr bae ardov guiqlanq dawqkawq maeqlar sher laer taf nar, ngaq-euq nuima lafkhoer aer ma. Khavbae tiq mq gardar le khoernar, ngar ngaq-euq Miqyaer-anr bae narhaq le, Miqyaer-or laer, tiqnan khof aqnyir arpaq guiqlanq dawqkawq maeqlar laer kur-eu heu, aqjeq laer bimaeq-ir nmr laer guiqlanq shar ngae tiqjawr-aq, arlawr caer sheuq dzaq-eu Jarlif ardeuv teu aqjav ganq-awr mya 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 jav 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 taf nar, tiq hmq-iq maqdov lar le. Aerkhawf ni byacaevni dawrcoeni shawrjaevni-eu ghae-eu lafkhoer, ardanqbae sanqbof yawhuiq oeq-anr nae yawnyir nyiq-anr, yawnyir shiq-anr keuvni lafkhoer, Aqbeqlav, Gaqirnav hawr nae Aqbeqlav nyiq ghaq nae mirtsaq khoertav daefle-awr nae yar mr baebae-euq taf nar, mrkar shaerkar damq-eu yawbui-euq lafkhoer, tsawrhaq tiqdeuq guiqlanq janrma laer noeq-eu guiqlanq maqza nya-eu hawr-eu, guiqlanq janrma laer noeq-eu lof-aer guiqlanq zanya-eu garkawv teu ja shaw naeq ler laer lawqzani aer-eu mirnae, garkawv hmq-awr kawr aqgeu hmq yurdov laf-awq maqngeur, hmq yurdov laf-awq maqngeur, teu hmq-awq maqtsaq-eu laer, ngaq-euq nuima lafkhoer lanrtuq ni yawkhav khav-aer heulof-aer aer-eu baqda mirnae, ngar jir ni Miqyaer nae binoeq dovle-eu jeq-anr maqdzeur. Aqdir aqmar nar-aq ngaq-anr heukawv yawkhav maqja mawf lawr nya. Arlawq, aqjeq mirnae aernar, ja nar tiqdeuq paq-anr coeqler paq-aer ghae ni, coeqler paq-awr ghae nga. Teumirnae iqnan ngar nawmaf maeqshi jeqhu harshar ma de. ไม่มีเจตนาที่จะพูดกระทบกระทั่ง หรือ tiq ghaq nav-anr khoerjeq jeq laer ja coeq laer ja-eu maqngeur. Aerkhawf ni heu lafkhoer hawler ngae tiqjawr, iqnan aqduimaf mrluf-eu daefjeq daefkawv teu maqtsaq-eu taf nar, bi lavpar-eu gharduq Miqyaer aqdui-anr maeqnaeq mawf-eu nga laer haeq laer bisiq nya mawf nya. Arlawq, tiqpov nav guiqlanq dawqkawq maeq-awr nae narhaq ngae tiqjawr, tiqdeuq nav coeqler-a. Coeqler-eu khoer-aq, tiqpov nav coeqler nar khawf ngar maeq-eu maqnya mir paq. พระคัมภีร์ nmr maqlaeq ya. พระคัมภีร์ไม่ผิดนะครับ บางทีผมอาจจะสอนไม่เป็น ก็เลยอาจจะทำให้ระคายเคืองก็ได้ หรืออย่างที่สองก็คือ อาจจะระคายเคืองเพราะว่าเราไม่อยากยอมรับความจริง Arlawq, aqdir aqmar ngeur-eu khoer maqhageuf mawf-eu mirnae maqhaw mawf-eu pyeuf mawf-eu nuima mrlar paq ngeur mir-a laq? Iqnan aqduimaf tiqjeqpaq yawdoer janr mawrmawr jawrgar, nawr teu janr maqtsaq nga laer nar, nuima paer-eu tsawrhaq mawrhaw ma laq? Mawrhaw ma laq? Mawrhaw dur-ar lawq. Teu janr maqtsaq nga-aer-awq coeqler-a le. Aqdir aqmar nar aer-eu khoer yawlaeq-a laq? Maqngeur nar aqyawf maqpar lar mawf ghae laq? Haeq heu Jarlif narhaq ngae heu nyiq jeq aqduimaf jir การยับยั้งชั่งใจ heu bi jav mawf mir-a de. OK, เพื่อไม่ให้เสียเวลา iqnan ngar Jarlif tiqcanr gui-awr nae, Jarlif gui danqbae-eu tiqcanr gui-awr nae, ngar ngaq nae laeqhmq taq-eu Jarlif ardeuv awqlawv lawq-aer irka ma lawr. Jarlif gui danqbae-eu gharduq ngar Tsaqlaqer Taqmanr Baqyaq bof tir 26 ข้อ 2 lafkhoer haeq laer bofnaeq taq nga. Taq-aer sanqbof hawr nae Aqkaq sanqbof nae ngar tiqkawv lof-aer gui ma de. Tsaqlaqer Taqmanr Baqyaq bof tir 26 ข้อ 2 lafkhoer nae taq-euq, ท่านจงเอาผลแรกทั้งหมด ซึ่งท่านเกี่ยวเก็บมาจากแผ่นดินของท่าน ซึ่งพระเยโฮวาห์พระเจ้าของท่านประกาศแก่ท่าน จงนำผลนั้นใส่กระจาด นำไปยังที่พระเยโฮวาห์พระเจ้าของท่านทรงเลือกไว้ เพื่อให้พระนามของพระองค์ เพื่อให้พระองค์ประทานแก่ท่าน จงนำพืชผลนั้นใส่กระจาด นำไปยังที่ซึ่งพระเยโฮวาห์พระเจ้าของท่านทรงเลือกไว้ เพื่อให้พระนามของพระองค์ประทับที่นั่น Aqkaq-eu dawq-anr nae narhaq laer gui naeq taq nga. Nawmaf yawqghaq navluf keuv baebae le-eu dzaqlaf ghovcaer arsiq arluv yawqjeq navluf khavpuq-anr dawv-anr-awr, uqduq tanqnymr-eu-anr jawrduq-anr yahaer ghae le, yahaer ghae mae laer bof-a. Tiqpov tur-awr nae guiqlanq shar ka-euq lawr. Aqda Miqyaer-or, nawq-anr tanqshar ma. Iqnan cancae saq-aer aqkaq Kalizaq armaf armur shaq-eu zanq aryamq lafkhoer dzaq-eu dawr-eu maqjav ni COVID jav gar shaqshaq zanqzanr ghae aryamq lafkhoer khawf, aqyuif aqnyir maernmr deuq cawqgmr-anr nae zanr maqbi byov-eu uqtaf, Sanqpaq Miqyaer nawq-anr taqhuiq taqmanr yawzeu baw-eu lafkhoer tiqkhof khof lan ni Miqyaer bosav-eu gar, guiqlanq-anr noeqpoeq noeqlawq-anr nae nawq-anr damq yawbui heu lafkhoer nawq-euq zaqkhav khanr dzeur nae ngaeq-eu laer ghae ma. Ngaeqdov tmr dov dawqtawvluf yawqha nav khoertav guiqlanq bipyeuf-awr nae ngamaf-euq ghanrcae lavcoeq yawsanr dawqtawvluf nawr taedzae-awr nae, nawq-euq yawshaef khanqsaer daer bidov-awr lawq, Yeqsur tsawrmyanr nae shar-eu ma. Aqmeq. Nuirka nya taef lawr. Iqnan uqshoe ngaq nae aer-euq lof-aer, aqjox-aer damq-anr nae guiqlanq za-eu laer aer-eu teu, damq-anr nae guiqlanq za-eu jawr, damq-anr nae guiqlanq maqza-euq jir jawr-eu baqda mirnae heu nyiq pyawq-anr arcuiv ja shawq lar ma lawr. Yawbae tiqjeq nga laer nar, damq gar nae guiqlanq maqza-eu gar jeqhu ja keuv lar ma. ถวายแต่ไม่ได้รับพร พระเจ้าไม่พอพระทัย พระเจ้าไม่พอใจในเครื่องถวายของเขา lor-eq. Iqnan aqduimaf Damq gar nae guiqlanq maqya-euq, Jarlif ardanqbae Jarlif lafkhoer uqshoe nae hawkhof-ir taf nar, arcuiv narkhan paw-anr hawkhof le taf nar, Aqdamq hawr Erva iqbax mr-euq taf nar, Eqdeq yarkur nae bi taedov-euq taf nar, daef baebae le-euq zaqyo aqyuif ghaq-anr Gaqirnav laer kur nga, Kaqin laer kur nga. Nar jawqnan daefle-eu nyiq ghaq tiq ghaq nar Aqbeq-or, maqngeur nar Aqbeqlar laer kur nga, aqduimaf kaqdawq nar. Heu nyiq ghaq mirtsaq khoertav Miqyaer nae bi taedov-awr nae iqbax mr-euq taf nar, yar mr danqbae le ngae tiqjawr Jarlif lafkhoer hawngae, keuv baebae le-euq jeq maqngeur nar, keuvle mr ya shar za-euq jeq khoer mr kar shar kar nymr-awr daqler ngae, nyiq ghaq lof tiqkawv lof-aer damq ler-euq gar nae, tiq ghaq nae damq gar-aq Miqyaer nuikhanr shir-awr, tiq ghaq nae damq gar-aq Miqyaer nuikhanr maqshir-a laer nga. Teumirnae nuikhanr maqshir-eu khoer aqjeq mirnae maqshir-eu nga laer iqnan aqduimaf cawtser larkar-euq. Ghawqmya pov iqnan aqduimaf Kalizaq geuf-anr nae daefka lef-eu jir ni, aqdui nae mr-euq khoer Miqyaer nuikhanr shir lawr maqsiq, maqshir lawr maqsiq, tsaq-eu maqsiq maqtsaq-eu siq. Aqjeq mirnae-aq, tsershuif dzaq-anr yaqkeuv-a nar, aqcawq khoerlof damq mir heulof yadamq mae, khoerlof janr mir heulof yajanr mae, tiq ghaq armyav dovlaf nar armyav yadov, armyav taf nar armyav yataf mae laer cantae-euq maqsiq. Teumirnae iqnan aqduimaf ngaer bof-aq ngaer lawr, aqduimaf daefzir-euq lafkhoer khoer canjeq cankawv khoer tsaq paq-aer lawr, วิถีการดำเนินชีวิต teu tsaqlar paq-aer iqnan aqduimaf Jarlif-anr bae dawqpae taqlar ma lawr. Teu baqda mirnae Jarlif lafkhoer yawbae tif damq-eu gar nae guiqlanq maqya-eu khoer-aq, aqjeq mirnae laer yawduq duq laer maqaer lar-euq khawf jawqjawq lanlan-aer haw-ir nar mawrlar nga. Ardanqbae-eu sanqbof yawhuiq 4 yawnyir 3-anr nae 5-anr nae 7 lafkhoer haw-ir ngae tiqjawr-aq, yawnyir 3-anr haeq laer bofnaeq taq nga. อยู่มาวันหนึ่ง คาอินนำพืชผลที่เกิดจากไร่นามาถวายพระเจ้า laer nga. Hawha lafkhoer nar, แต่คาอินกับเครื่องบูชาของเขานั้น พระองค์ไม่พอพระทัย คาอินก็โกรธแค้นนัก หน้าบูดบึ้งอยู่ พระเจ้าจึงตรัสคาอินว่า เจ้าโกรธเคืองหน้าบูดบึ้งอยู่ทำไม ถ้าเจ้าทำดี เราก็จะพอใจจะรับเจ้ามิใช่หรือ ถ้าเจ้าทำไม่ดี บาปก็หมอบอยู่ที่ประตู อยากจะตะครุบเจ้า เจ้าจะต้องเอาชนะบาปนั้นให้ได้ Aryamq uicuiv myanrlar ngae, Gaqirnav jir ni aqyawf nae mr za-euq khoer caer khoer arsiq arluv khoer yur nae Miqyaer damq ler ngae, aerkhawf Gaqirnav-anr maqaer, Gaqirnav nae lawrnaeq-eu jeq-anr maqaer, Sanqpaq Miqyaer nuikhanr maqshir-a laer bofnaeq. Jarlif lafkhoer cawqcawq laer bof-aq, Gaqirnav-anr ตัวบุคคล teughaq-anr maqaer, haerlef-eu jeq-anr maqaer, Miqyaer nuikhanr maqshir-a. Teu baqda mirnae iqnan aqyuif nyir deuq-eu iqnan aqduimaf nae damqlar aqduimaf nae haerlaf-eu jeq-anr, tsawrhaq arghaq-anr nuikhanr maqshir nar, khoerghaq nae damq-eu jeq jir ni nuikhanr maqshir nya lawq. Ngeur mya laq? Iqnan aqduimaf teu, aqdui ha nae bi-euq tsawrhaq nae bifnaeq-eu mrmyaq-anr khoer nuikhanr shir mya laq? Nuikhanr shir mya laq? Bi-eu ghaq-anr nuikhanr shir mya laq? Haerlaf-eu mrmyaq-anr nuikhanr shir mya laq? Tiqkawv navni dur-eu paq lawq. ถ้าเราเกลียดบุคคลใดบุคคลหนึ่ง เราจะเกลียดคนคนนั้นด้วย แล้วก็ของที่เขาเอามาเราก็เกลียดด้วย ไม่ชอบ Jarlif heu-euq lafkhoer haelef ngae tiqjawr aryamq armyanlan nar-aq, หลายพันปีแล้วแหละ แต่ว่า heu aqduimaf-euq gharduq Miqyaer-euq maeqshi lawrler damqler-eu laer ghae ngae, aqdui-euq zir-euq lafkhoer sharnoeq sharsawr paq-aer ghae nga laer teu baqda mirnae Jarlif heu nyiq pyawq-anr bae ja shawr naeq ler-awq, ja shaw naeq ler-awq laer aer-eu baqda mirnae ngar yurlaf. Gaqirnav hawr nae aqyawf nae damqnaeq-eu jeq-anr Miqyaer nuikhanr maqshir-a, maqhageuf-a. Maqhageuf-eu baqda mirnae Gaqirnav jawr ghae nga, nuima paer-a jeq, myavkhanq maqmuiq-a jeq. Jarlif lafkhoer boftaq nar, เขาก็โกรธ หน้าบูดบึ้ง หน้าบูดหน้าเบี้ยว laer taq nga lawr, ไม่พอใจ arlawq, nuikhanr maqshir-a. Khoermirnae iqnan lafkhoer Jarlif lafkhoer hawlef-eu taf nar, Miqyaer nuikhanr maqshir-eu khoer Gaqirnav nae damq gar aqjeq-eu mirnae maqshir-eu la laer, ที่ไม่พอใจเนี่ย ไม่พอใจเพราะอะไร พระคัมภีร์ก็ไม่ได้อธิบายเพิ่มเติม แต่ ngar jir par ศึกษา-ir ma, ฉบับอธิบาย ฉบับอมตะธรรม laer guiqguiq-aer haw-ir ma ngar jir ni คืออยากจะรู้อะ ทำไมถึงไม่พอใจอะ aqjeq mirnae Sanqpaq Miqyaer damq gar nuikhanr maqshir-eu nga. Aqbeqlar hawr nae Gaqirnav nyiq ghaq lof, aqyawf jir ni yamr dzaq-eu tsawrhaq mir arsiq arluv yur-anr damqler-euq Miqyaer nuikhanr maqshir-a jeq. Aqbeqlar nar aqyawf nyaef-awr nae damqler-euq nuikhanr shir-a jeq. Tawrmar-iq Miqyaer beu caer mqdzaq mawf-eu ngeur jeq nga, arsiq mqdzaq mawf-eu ngeur jeq nga, yawrzaq-eu shaqjir taef-aer dzaq mawf-eu ngeur jeq nga. Nar สงสัย mae laq? Nawmaf สงสัย mya laq? Ngaq jir สงสัย nya. Arlawq, aerkhawf ni jawqjawq lanrlanr hawlef ngae-aq, nyiq jeq smr jeq-eu lafkhoer haw ngae tiqjawr, Gaqirnav nae damq gar aqjeq mirnae nuikhanr maqshir-eu nga laer aer-eu taf nar, aqyawf bae tiqjeq haeq laer mawrlar nga. Nuijan maqanr nga jeq. Gaqirnav nuijan maqanr ni damq ler nga. Heqbyaer sanqbof yawhuiq 11 yawnyir 4 lafkhoer lawr, พระธรรมฮีบรู บทที่ 11 ข้อ 4 lafkhoer nae taq-eu nar, เพราะอาเบลมีความเชื่อจึงได้นำเครื่องบูชาอันประเสริฐกว่าคาอินมาถวายแด่พระเจ้า ซึ่งทำให้ท่านได้รับการรับรองว่าเป็นคนชอบธรรม laer bof-a. Heqbyaer sanqbof lafkhoer de, arlawq, Gaqirnav nae lawrnaeq-eu navmaqtser muiqdzaeq-eu jeq-anr Aqbeqlar lawrnaeq-eu mirnae, aqyawf-anr yawtsaq yawdawr tsawrhaq laer sawrnaeq-euq mae laer bof naeq. Teumirnae Jarlif heu tsanr nanqshaev deuq haw-awr nae cawtser-awr ngae tiqjawr-aq, สิ่งที่ไม่พอพระทัยหรือไม่พอใจในการถวายของคาอินก็คือเพราะเขาขาดความเชื่อ ไม่มีความเชื่อว่าสิ่งเหล่านี้พระเจ้าเป็นผู้ประทาน ไม่มีความเชื่อว่าพระเจ้าน่ะเป็นผู้ให้ทุกสิ่งทุกอย่าง laer nuijan anr-eu สิ่งศรัทธาภายใน lafkhoer maqdov larni lawrnaeq ler-eu jeq pyeuf-eu baqda mirnae, Gaqirnav nae lawrnaeq-eu gar Miqyaer nuikhanr maqshir. Tov mr iqnan aqdui aqjeq laer dzawgeuf lar paq nga laer aer taf nar, iqnan aqdui heugar damqtaq-eu ghawqmya jeq heu, aqdui damq lar ngae jir ni-euq aqjox yaghae nga nae, nuijan ya anr nga laer mawrlar nga. Aqmeq ma laq? Nuijan anr-eu maqanr-eu teu-aq, aqgar nae siqlar laq haw. ความเชื่อเป็นเรื่องภายใน ใช่ไหมครับ Nuijan lafkhoer anr nga. Tiqdeuq-awr nav-eu gar le nae, or, Aqda Miqyaer-awr laer guiqlanq gurgur shar khav-iq nar, arluf teughaq nuijan anr paq-aer nga laer heulof mawrlar mir-a lawq. Aerkhawf tiqghaq nav nar, aqcawq jawrgar jir maqle dov shar-iq guiqlanq shar ghaq dawq sar sar laer shar, teughaq nuijan maqanr nga laer. Teulof jir aer tsaev nya mae laq, iq deuq? Teulof jir maqaer tsaev nya nga. Aerkhawf ni Jarlif lafkhoer nar, tsawrhaq maqmawr nya khawf, mawrnya-eu Miqyaer nuima-anr cawtser nya mae laer aer-eu baqda mirnae, iqnan aqduimaf jir ni nuijan maqanr ni Miqyaer-anr lawrnaeq law nar, Gaqirnav nae lawrnaeq-euq lof-aer mrbyan taef ngar nae aqcawq maqbi aer doer mawf mir-aer, saqlaq arpaq, ngaq-euq Kalizaq 20 ghawq dzaeq jawr law yar laer heughawq lar-awq, khoerghawq maqlar ngaq laer aerlar guv mir-aer, aqjox-awq ni lavshaw nga laer janrnar-euq taef nar khawf, mr-aq mr nga, nawq-eu nuikhanr-aq nawr mrbyan nga-aer khawf Miqyaer-euq nuikhanr maqza nga. Ngae nga laq, iq deuq? Ngae nga laq? เราได้ทำแล้วแต่พระเจ้าไม่พอใจ ดังนั้นพฤติกรรมที่เกิดขึ้นภายใน heu iqnan aqduimaf yur paq-aer ya lavsav paq ghae. Aqdui-euq daefzir-eu lafkhoer nuijan anr-eu hawr maqanr-eu teu-aq, mrmyanq mrdov lef gar teugar nae siqlar. Khoertav, dzar-ir par haw ka ngae ประการที่สอง Gaqirnav nae damq gar aqjeq-euq mirnae Miqyaer maqhageuf nga aer-eu taf nar, ไม่กลับใจใหม่ ทั้งๆ ที่พระเจ้าเตือนให้โอกาสเขา Iqbax maqnoeq pov ni damq ler-aq jeq. Aqjeq mirnae Miqyaer aqjox aernaeq nar, เจ้าโกรธเคืองหน้าบูดอยู่ทำไม เจ้าทำดี เราก็จะพอใจรับเจ้าไม่ใช่หรือ ถ้าเจ้าทำไม่ดี บาปก็หมอบอยู่ที่ประตู จะตะครุบเจ้า เจ้าจะต้องเอาชนะบาปนั้นให้ได้ Miqyaer aqyawf-anr dawq ngaeqngaeq cawq le nga. Iqnan aqduimaf heumyav khof Miqyaer-anr jan-awr nae, Miqyaer-anr damq khawf laf-euq Miqyaer dawq ngaeqcawq le maeq lof-aq, ngaeqcawq le mae laq? ใครได้ยินเสียงพระเจ้าบ้าง เราถวายมาตั้งหลายปีแล้วเนี่ย เคยได้ยินไหมครับ Miqyaer tersar gaq-awq maqlor, ardov gaq-awq. Aerkhawf, Gaqirnav-aq Miqyaer naeq le nga, nawr aqjeq mirnae myavkhanq ghawr toeq taq-awr ghawr tuq taq-aer nae jawrle laer, noeqpov noeqpar-awq laer naeq nga. Nawr yawmuiq jeq mr nar, Miqyaer jir nuikhanr shir-eu maqngeur lor, aqjeq mirnae nuima paer paer par jawrle laer khawf, maqnoeq par, maqnoeq pov nga. Laeq-eu taf-aer laeq-eu jeq par mr-aer ngaq haeq mae. เรารู้ว่าทำไม่ดี ทำผิด ไม่กลับใจ ทำผิดแล้วผิดอีก ผิดแล้วผิดอีก Ngar mya laq? Iqnan aqduimaf canca saq-aer jawr-eu Kalizaq deuq heulof maqghae paq laer noeq ma. Maqtsaq nga laer aer-awq khawf, maqtsaq nga laer aer-eu jeq mawrlar-eu taf nar, noeqpov noeqpar nae lavtsaq kar-eu laer aermawf le, nawmaf tov ghae nga aer mq. Tiqkhof khof nav, aer ma, iqnan aqduimaf damq laer aer-eu teu, Miqyaer-euq maeqshi noeqpov noeqpar-eu jeq maqjav ni damq ler-euq gar, Sanqpaq Miqyaer maq hageuf nga laer mawrlar. Tiqpov Yeqsur Jarlif khoerdeuv deuv laer ngaq-anr maqnoeq taq nya-aer-awq. Maqtaeq sanqbof lafkhoer laqkhaq caer guiqlanq dawqkawq lafkhoer naeq-eu Yeqsur aernaeq, nawmaf nyiq ghaq gur-anr nae Miqyaer-anr uqduq tanqnymr-anr lawr-eu jeq yur-anr lawrler-eu laer le ngae gar paer le keuv ngae, ngaq-anr khoerghaq nae nuima paer jav nya le, iqbax jav nya le laer noeqdov lar nar, lawr-eu jeq jeqhu yurtaq yaf-awr, of-ir-awr nae, lavtsaq lavdzoer ler-awr iqbax noeqpov-awr nae mirtsa lawrnaeq lar laer daq. นี่คือตรงกันข้าม tiqkawv lawr durler-eu เหมือนกันที่พระเจ้าบอกกับ Gaqirnav-anr bae aernaeq lawr, Miqyaer nae aernaeq, nawr aqjeq-aer nuima ghawrpuf-awr ghawrtuf taq nae jawrle laer aer-eu teu, iqnan aqdui nae janr-eu jeq maqtsaq nga laer aer ngae, aqdui myavpyawq ghawrtuf-eu ghawrtoeq-eu teu maqtsaq nga laer mawrlar nga. Aerkhawf, Gaqirnav nar maqtsaq nga laer aernaeq-awq, maqnoeq par ni maqtsaq ni par mrler nga. Maqsiq iqnan uqduq tanqnymr-anr tsershuif dzaq-eu keuvlar-euq baqda mirnae nawq-eu paeq-aq, myavkhanq ghawrtuf taf-eu ghawrtoeq taf-awr yawfnav-eu pyur-aer laf yawfnav pyur daqlar laer, heulof ghae nuima anr-eu nar, Miqyaer nuikhanr maqshir nga laer bisiq mawf-eu. Nuima paer nya ma lor nawmaf? Paer nya ma lor ha ma-awq? Nuima aqjeq janr laer paer laer narhaq mawf nya nga. ทำไมเราโกรธครับ ทำไมเราโกรธครับ Tiqpov aernaeq sher. น้องเขาบอกว่าทำไมเราโกรธครับ ไม่พอใจใช่ไหม แน่นอนไม่พอใจ เพราะให้เราทำในสิ่งที่เราไม่อยากทำใช่ไหมล่ะ Arlawq. Aerkhawf ni aqdui nae mrmawf-eu jeq maqbi mr-eu mirnae nuima paer-eu jeq dovlar jeq ngeur mya laq? Aerkhawf iqnan aqdui yasiq nya-eu aqdui mrmawf-eu jeq khoer Miqyaer nuikhanr shir-eu jeq mae lor nae, aqdui maqmr mawf-eu nga laer-aq, maqmr nar yawtsaq mae laf nae. Haeq heu iqnan aqduimaf heu ya tser pav lar paq-aer nga. อะไรที่เราอยากจะทำอยู่ทุกวันทุกวันเนี่ยมันถูกต้องไหม อะไรที่เราไม่อยากทำเนี่ยมันไม่ถูกหรือ Gaqirnav heu maqtser pav nya nga. Yawqha nae mrmawf-eu jeq-aq maqtsaq khawf mr ghae ma laer noeq nga. Ngar maqmr mawf-eu jeq-aq tsaq khawf maqmr. Arlawq-iq, iqnan ngaq-euq zaq-anr bae noeqkeuv lar nya lawr-iq, ngaq-euq zaq-anr ja doer nawr-aq maqngeur nga nae lawr, zaq yawqha nav tov ghae mae nae. Aqnyir-or laer, aqnyir ghaq-or laer naeq ma, uqtur tur-aer nar yapyawr ya aqnyir nar, darcuiv jir maqmr khof nar, haer yapyawr maqya-aer kanr maqjawr nanr beu arlawq. Ngeur mya laq? Tiqkawv navni durni iqnan aqduimaf uqduq tanqnymr lar ngae tiqjawr aqduimaf-euq nuima teu yapyawr ya yashawr nga Miqyaer-euq dawq nae. Maqngeur taf nar aqdui nae haerlaf-eu aqdui nae lawrnaeq-eu jeq teu, iqbax maqnoeq pov ni Miqyaer jawrgar damq ler lawrler-euq jeq Miqyaer nuikhanr maqshir nga laer siqlar nga. Arlawq, teu baqda mirnae iqnan aqdui lavpar paq-aer, jar-ir, arlawq, heu pawdzer daef-anr ardzaeq maqir naq ni, arlawq, smq gar tiqgar aqgar deuq-anr mawrlar nga laer aer-eu taf nar, Gaqirnav nae damq jeq aqjeq mirnae maqhageuf-eu guiqlanq maqya nya-eu aer ngaq nar, หรือของถวายของเขาอาจจะต่ำกว่ามาตรฐานที่กำหนดไว้ nga jeq. Heu nar ฉบับอธิบาย lafkhoer haw-ir-awr nae, ngaq nae haw-ir gar aqyawfmaf nae dawr ศึกษา taq gar haw-ir ma. Aqyawf nae damq gar aqjeq maqhageuf ngaq aer nar, yawmuiq yawshawr shawr laer maqtser shawr maqtser dov ni, tserbymr tiqbymr byanbyan yurlaf de maqngeur nar, yawmuiq yawshawr-aer laf de laer maqaer laf nar beu, Miqyaer damq naeq keuvlar mir-aer tser jir mqbaw shawr nar nya tser khawf dawv arngeur jeq-aer tawv keuq-eu damq ler-euq jeq nga nae. Arlawq, คือต่ำกว่ามาตรฐาน aq aertaq-euq artiv-anr maqkeuv ni damq ler-euq jeq nga laer nga. Arlawq, aqjeq mirnae aernar, tov damq ler-euq mirnae maqhageuf-euq nga laer mawrlar nga. Arlawq, aqjeq mirnae aernar, อยู่มาวันหนึ่ง กาอินนำพืชผลมาถวาย พืชผลจากไร่นำมาถวายพระเจ้า laer nga. Tiqnan keuvlar ngae aqyawf nae ka-eu yur nae Miqyaer-anr damq ler-euq mae laer nga. Aerkhawf tsershawr nae tserdov-awr nae tsermuiq-eu nae daqler-aq laer maqboftaq nga. Aerkhawf Aqbeqlav nae damq gar haw-ir nar, muiq duidui-eu tserdov-awr nae damq ler-aq laer mawrlar le. Aerkhawf Gaqirnav aerkeuv nar, khoer yur-awr nae damq ler maqaer khoer-aq, lavdeq-eu gharduq, uqshoe aerkeuv jae, lavshawr-eu gharduq, khoerlof-aer lavpir-eu gharduq taef-aer damq ler-euq teu baqda mirnae maqhageuf-eu nga laer mawrlar nga. ต่ำกว่ามาตรฐานที่กำหนดไว้ lawr-iq aqdir aqmar artiv maqkeuvni lavdeq laer damq ler-euq. Tiqpov nav tser shuif dzaq gar tiqdeuq nav caer damq ler-eu yagaq mae. Aer-awq khoergar gar laer maqaer lawr-iq, ngaq saqlaq-anr paq dawqluf-anr luf-anr jawr mir-aer khoergar gar laer ja nar, nymr garkawv dovlar nar saqlaq-anr bae yawbanq yur-a. Aqcawq caer paer geur gui-aq nar caer paer geur tawq-awr lar gui lar-euq mae jer. Aerkhawf ni tiqnan arnoeq yeuf pan-anr nae hawler ngae-aq, caer baw mq baw shawr damq lar ma. Haeq teugar aerkeuv nga ขาดมาตรฐานกำหนด artiv maqkeuv. Arlawq, Arhu aqduimaf beu, lawrjeq tawq-awr jawr ngae beu, cif ngaq caev nar yaqnmr maqcaev laer, cif caer taf nar caer khawf maqtaf laer, arhu bajiq nae smr taev bi taev bi taev bi taev myawf taf nar, tiq khof yarghaq ya dzm naeq-ir nga khoer. Khoermirnae yarghaq dzm-anr gar ir-eu zaq ir nae jir maqgeuf nya. Caer tafler nga jir caer khawf aqbyan-anr nae maqgeuf nya. Bawsheu nae yawmuir paq-aer bawshawr nae ya ciq naeq le-a. Khoernav maqtser aqdui-anr mqmir bae-euq Miqyaer pyeuf-eu ghaq-anr damqnaeq ler ngae manr-eu ngeur jeq, caer khawf aqbyan-anr byan-aer nuima maqkeuv-aer dawq ghofdov dov-aer nuima paer paer damq ler nar, Miqyaer nuikhanr maqshir nga laer mawrlar mae. Teubaqda mirnae iqnan ya lafkhoer damq-anr nae guiqlanq maqya nya-eu ghaq, Gaqirnav lawr damq nar guiqlanq maqya nya nga laer arsaq saq gar-eu lof-aer nae mawf mir-a. Aqyawf damq khoer aqjeq mirnae nuikhanr maqshir nga yawbae tiq nuijan maqanr ni damq mirnae de. Nar nyiq jeq tiqjeq aqjeq mawr-a nar, maqnoeq pov maqnoeq par ni maqtsaq nga laer aer-eu khawf maqnoeq pov maqnoeq par ni damq mirnae. Smr jeq tiqjeq aqjeq nga aernar, aertaq-euq lof-aer maqkeuvni damq ler-euq maerdaef martaf taq-anr lawr-iq. Teubaqda mirnae khoerlof-aer damq ler nar, maqgeuf nya nga lawr. Saqlaq-anr jawrgar or caer pyur damq laer keuv-ar nar, caer guiq tawv caer yawhuiq tawv beuq keuq-anr nae tafler nar, janya mae laq? Yawshaq nga hawq mr ngae ardzaer shaq nya daef-aer lawq. Hawq mr saf dzaq-eu yawshaq nya, yawhuiq deuq maqsaf, yawzaq deuq saf, tiqdeuq yawpyaev laer ghae mir lawq. Haeq teumirnae jan-eu maqjan-eu khoer-aq, mrjeq sharkawv-anr khoergar hawr nae Miqyaer taef siqnya mae. Teumirnae iqnan heulof-aer janr nar guiqlanq maqya nga laer uqshoe yawbae tiqpyawq-anr ja keuv. Awqke nymr pov-aq nyiq pyawq tiqpyawq-anr ja lar ma. Tov mae Miqyaer-anr damq nar damq-anr nae aqjox ghae nae guiqlanq ya lar hawr laer aer-eu taf nar, tserdov-awr nae tsershawr nae yadamq nga jeq. Tsershawr nae yadamq-eu naqba tiq lawr-iq, คัดสรรแต่สิ่งที่ดีแด่พระเจ้า lawr. Ardanqbae sanqbof yawhuiq 4 yawnyir 4 lafkhoer-aq nae taq, ส่วนอาเบลก็นำแกะหัวปีจากฝูงและไขมันแกะมาถวาย พระเจ้าทรงพอพระทัยอาเบลและเครื่องบูชาของเขา Aqbeqlar ghaq, Aqbeqlar ghaq khawf aqyawf-euq yawr tiq maf nae ghawv baebae-euq yawrzaq tiq mawr saef-awr, muiqdui dui-eu shaqjir kardov-awr, Sanqpaq Miqyaer-anr lawrnaeq-euq mae. Aqbeqlar nae lawrnaeq-euq jeq-anr maqaer, Aqbeqlar nae, Aqbeqlar-anr Miqyaer anaeq-eu jeq-anr maqaer, Sanqpaq Miqyaer nuikhanr shir-eu mae laer bofnaeq taq. Beugar mir-a laq? Gaqirnav nae damq hawr Aqbeqlar nae damq beugar mir-a laq? Aqyawf nar aqjox aqjeq laer daef baebae le-euq yawr khoermawr shaqjir muiqdui dui-eu kardov-awr nae damq ler-euq mae laer bofnaeq. Haeq teu-eu baqda mirnae Sanqpaq Miqyaer nuikhanr shir nga jeq. Iqnan aqduimaf Miqyaer damq lar-eu jeq teu tserdov-awr tsershawr nae yawmuiq jeq damq naeq-aer nae mirtsa Sanqpaq Miqyaer nuikhanr shir-eu nga. Iqnan aqduimaf siqyoeq taq-eu deuq jir ni siqyoeq keuv baebae le-eu lov duidui-eu aqgeu deuq nga laer tser-awr nae siqyoeq yataq-eu ngeur mae laq? Tserkeuq tsershawr ghae-eu caefnyawq keuq-anr ngeur jeq keuq-eu smrma keuq-eu siqyoeq geuf nar maqgeuf nya. Teulof durni Sanqpaq Miqyaer aqduimaf lawrnaeq damqnaeq ler ngae jir ni, muiqdui dui-eu shawr duidui-eu jeq khoer yur-awr nae Miqyaer-anr damqler ngae tae, Miqyaer nuikhanr shir-eu nga laer yawbae tiqjeq heulof-aer mawrlar-euq mae. Nyiq gar tiq gar lafkhoer Aqbeqlar nae damq gar aqjeq-eu baqda mirnae Sanqpaq Miqyaer nuikhanr shir-eu nga laer aer le ngae tiqjawr-aq, ถวายด้วยความเชื่อ จึงได้รับพรจากพระเจ้า nuijan anr-eu lafkhoer nae damq. Eqbersov sanqbof yawhuiq 11 yawnyir 4-euq sheu jir tiqpov gui maqlawr gar deuq hawlar nga tiqjawr, Gaqirnav nae lawrnaeq-eu navmaqtser muiqdzaeq-eu jeq-anr Aqbeqlar lawrnya-euq khoer-anr jan-eu jeq baqdanae, aqyawf-euq jan-eu jeq baqdanae Miqyaer aqyawf-anr yawtsaq yawdawr tsawrhaq laer sawr naeq-euq mae. Aqyawf shirdzeur-euq khawf iqnan keuvni javluf-eu mae laer ความหมายถึงแม้เขาตายแล้ว แต่ทุกวันนี้ ความจริงก็คือถึงแม้ว่าอาเบลตายไปแล้วก็จริง แต่เพราะท่านมีความเชื่อ ท่านจึงยังคงอยู่ ยังคงอยู่ ยังคงพูดอยู่ laer bof naeq taq. Aqyawf-aq jan-eu baqdanae yashir dzeur-eu khawf iqnan keuvni dawq ngaeqluf mae laer aer-eu khoer-aq, iqnan aqduimaf Miqyaer-anr lawrnaeq damqnaeq-eu jeq keuvlar ngae khardamq lar-eu tsawrhaq nuijan anr-eu lafkhoer nae Aqbeqlar lof-aer guiqlanq ya ma laer damq damq-aer laejae-eu tsawrhaq teudeuq-anr bae aer keuv. Aqmeq. Aqmeq. Nawr nuijan anr nae damq lar maqlor iqnan. Anr ma laq maqanr laq? Nuijan anr nae damq khoer-aq, heulof-aer damq taf nar Aqbeqlar guiqlanq za lawr iqnan, nawmaf jir ni guiqlanq za nga. Aqmeq ma lar? Nuijan ya anr nga. Nuijan maqanr nar, Miqyaer nuikhanr shirni maqmr byan nya. Heqbyaer sanqbof yawhuiq 1 yawnyir 7 lafkhoer naeq, ถ้าไม่มีความเชื่อแล้วจะเป็นที่พอพระทัยไม่ได้ Nuijan ya anr-eu mae. Ngar bae tiqkhaeq taef-aer damqlar-awq ngir, aqjeq tiq hmq taef-aer caer tiq tanr taef-aer heular-awq ngir, ngaq-anr bae-euq Miqyaer, ngar janluf-eu Miqyaer ngaq nae damq lof-aer ngaq-anr guiqlanq bifnaeq ya taef-a laer tserdov-euq taef-aer maqloq ni, nuijan anr-eu lafkhoer yadamq lar mae. Nuijan anr lafkhoer damq nar Sanqpaq Miqyaer nuikhanr shir. Jaq-ir arsaq saqlar gar tiqgar lor-eq. Aqjeq mirnae Aqbeqlav nae damq gar Miqyaer nuikhanr shir-awr nae guiqlanq bifnaeq nga laer aertaq nar, laqkhaq caer tav-ir damq mir. Aqdui tiqkawv lof aer-awr sher, iqnan ngar-aq, aer-awr sher, iqnan ngar-aq, laqkhaq caer tav ni damq ma. Aqcawq aer mir-aer damq maqngeur. Maqghae nyani damq khawf maqngeur. Nuima keuv-awr nae damq ma. Aqmeq ma laq? Heu ngar aernaeq maqngeur de, Miqyaer aernaeq bipyeuf-a. Aer-awq ngar maqmawr nya. Keuv hawr maqkeuv-aq, oqshoe Miqyaer tiq ghaq taef-aer mawrnya. Arlawq, iqnan nawmaf-anr dov nae maqaer le-eu khoer, maqaer le maqkhaer le nga laer-aq, Sanqpaq Miqyaer aqduimaf-anr bae โอกาส bifnaeq-eu paq, nyiqshawr paeq pov-a dawr taqpar janr de laer lawr. Aqdui nae janr-eu maqtsaq lawr nar. Gawrliqtu sanqbof lafkhoer oqshoe aqduimaf nae guidzeur-euq gar lawr, yawhuiq 9 yawnyir 8-anr nae, 7-anr nae 8 lafkhoer aernaeq taq-euq nar, ทุกคนจงให้ตามที่เขาได้คิดหมายใจไว้ มิใช่ให้ด้วยนึกเสียดาย มิใช่ให้ด้วยการฝืนใจ เพราะว่าพระเจ้าทรงรักคนนั้นที่ให้ด้วยใจยินดี และพระเจ้าทรงฤทธิ์อัปทานของดีทุกสิ่งทุกอย่างอุดมสมบูรณ์แก่ท่านทั้งหลาย เพื่อให้ท่านมีทุกสิ่งทุกอย่างเพียงพอสำหรับตัวเสมอ ท่านจะมีสิ่งของบริบูรณ์สำหรับงานที่ดีทุกอย่างด้วย Khoermirnae, aqyawf ghaq aqyawf yawqha nae khar noeqtsaev taq-euq lof-aer damq-awq. Nuima maqkeuvni damq-eu maqaer, aqcawq aer-eu mirnae damq-eu maqaer taqbi pyeuf-eu. Aqjeq mirnae aernar, laqkhaq tiq caer damq-eu tsawrhaq-anr Miqyaer gaq-euq mae. Nawmaf yawqghaq yawqha-euq gharduq khar loq-eu jeq tiqbyan ni javlar-awr, aqcawq-anr cawba naeq nyani gharduq tiqbyan ni javlarni Miqyaer nawmaf-anr guiqlanq bif taef-a laer. ผลดี lawr-iq, laqkhaq tiq caer tiq tav damq-eu lafkhoer keuvle-eu guiqlanq khoer-aq, yawqha-euq gharduq lofni taef maqngeur. Aqcawq-anr jir bifnaeq ni บริบูรณ์ laer boftaq ngaq taq-iq dawq lafkhoer nar tiqbyan tiqlof javlar taef-a. Teumirnae iqnan aqduimaf guiqlanq za-eu artiv-anr aerlef ngae tiqjawr, guiqlanq damqler-eu jeq khoer tsershawr-eu taef maqlof ni, nuijan anr-eu taef maqlof ni, damqler ngae jir ni laqkhaq caertavni yadamq ler nga jeq. Arlawq, Miqyaer teu-aq suqsaq laer mya lawr. Suqsaq mya laq? ดูแล้วพระเจ้าเรานี่เรื่องมากจริงๆ เนาะ ให้แล้วยังต้องเอาคัดสรรอีกต่างหาก คัดสรรเอาไปให้ไม่พอ ต้องมีความเชื่ออีกต่างหาก ความเชื่อไม่พอ เวลาถวายต้องฝืน ไม่ใช่ฝืนยิ้มนะ ต้องยิ้มจริงๆ Ngeur mya laq? Arnav nav suqsaq ngeur nya. Hmqmya ghaq tiqpov nav tov noeq noeq-aer noeq byur noeq byur-aer ghaq paq lar nga. Miqyaer damqler teu-aq, arlof arnav nav suqsaq nya-eu Miqyaer tiq ghaq ngeur nga. Damqler nga jir tserdov-awr tsershawr nae damq taef maqngeur. Nuijan anr nae par damqler nga. Aer nuijan anr ma laer taef maqngeur damqler ngae, uirlawq kheqlawq-aer laqkhaq caertavni damqler laer jir paraer nga laer. Arlof kaqti kaqti-aer ciqtaeq lar laer-a. Aqcawq mirkhanq yaq-eu Miqyaer beu teulof maqaer-a-eq. Lavdawq ghaq nar lavdawq-awr can-awr, laqkhaq ghaq nar laqkhaq-awr can nar jir mae laer. Maeqshuif jir aqgeu baw ciqpyawr nar aqgeu baw khoer paw jav mae laer, aer aer tawr maqaer lar ya-eq laer. Aerkhawf aqduimaf jan-eu Miqyaer Yeqhawaq Miqyaer taq arlof suqsaq laer nga. Tsershawr nae damqlar laer paraer nga. Damqlar ngae jir nuijan anr laer paraer nga. Nuijan anr-eu baqdanae nar jir laqkhaq jir par caer laer paraer nga laer. Arlawq, arnav nav suqsaq siqnya. Nuinoeq-eu lafkhoer keuvni par caw tser lar nga. Heulof noeq. Teumirnae iqnan aqduimaf-euq zir-euq lafkhoer guiqlanq teq-eu guiqlanq maqya nya-eu nuima maqshawr lar nya nar, guiqlanq jir maqya nya. Teumirnae iqnan arsaq saqlar gar aqyuif deuq-anr heulof-aer aernaeq mawf mir-a de. Jarlif heu nyiq pyawq lafkhoer ngar khar ghaenya lof-aer nawmaf-anr bae shawqjaq ni jaqshawr naeq. Gaqirnav damq gar nae aqjeq mirnae guiqlanq maqya nya-eu la laer aer-eu khoer-aq, nuijan khawf maqanr mirnae, arlawq, damq-eu jeq jir ni artiv maqkeuv ni damq mir-aer, iqbax anr nga laer aernaeq khawf maqnoeq pov-eu mirnae guiqlanq maqya nya mae. Teumirnae iqnan aqduimaf cancav saf-aer jawr-eu Kalizaq deuq jir ni, haer aqmuiq-or, aqghoe-or, aqpiq-or, nawq nae heulof damq-eu maqshawr nga laer, heu jeq maqtsaq nga, lavmuiq lavshawr paq-aer nga laer aer khawf, haer ngir jeq ngir taqshuq saqlar nawq garkawv mq nga laer aernar, damq damqler gar nae guiqlanq maqya nya nga laer mawrlar. Aerkhawf ni aqcawq nawq-anr heulof janoeq jadur lar ngae, yawkawr ma-aer noeqpov noeqpar nae, heu yawhuiq maqngeur nga, ngaq bae heu dzar-aq yawlov hmq-awq irkanr baftaq ya hmq nya laer noeq nae caev khof ghae-awr nae, baflaf ir-awr noeqpov noeqpar-awr nuijan-anr nae laqkhaq caer ni damq lar nar, haeq khoergar Miqyaer nuikhanr shir mae laer mawf. Teulof durni iqnan aqduimaf Miqyaer-euq zaq pyeuflar-euq deuq iqnan aqdui damq lar-eu jeq khoer tsershawr nae damq taer maqngeur. Nuijan-anr lafkhoer yadamq nae, nuijan-anr taer maqlof ni aqdui nae damq ma laer noeqtsaev taq khoerdeuq jir ni laqkhaq caer tavni damq. Iqnan aryamq arnan heu myanrlar-euq nga laer-aq, heu nyaf nyiq ghaq nae damq jeq heu iqnan aqdui-anr keuvni dawqmaeq dawqtsawv tsawvluf nga. ท่าทีในการถวายไม่ถูกต้อง ถึงแม้เราทำแล้วแต่เราก็ไม่ได้รับพร lawq. Aqdui nae mr-euq shar-euq khoer arghaer maqtsaq, nuinoeq nuidur maqtsaq nar mr ngaq laer-aq, guiqlanq maqya nya nga laer mawrlar mae. Aerkhawf, nuinoeq nuidur tsaq-awr nuima nuijan-anr nuima nuishawr-eu lafkhoer Sanqpaq Miqyaer damq ma laer noeq nae damq nar, damq-euq lof-aer Miqyaer nuikhanr shir-awr nawr khawf guiqlanq za-awr nawq-euq yursanr jir-anr khawf dzaqdzaq dawrdawr dm ghaq dmlmr tiq baw tiq lof byan-eu uqtaf, aqcawq-anr jir ni bifnaeq ni byanlar mae laer Jarlif lafkhoer heulof-aer bof-eu. Teu-eu baqda mirnae iqnan aqduimaf-euq gar jawr-eu Kalizaq yawqghaq navluf-anr aqdir aqmar garkawv heu ja lawnmr khawf yawmyaq jav-eu mae. Aerkhawf iqnan ngar heu tiv-anr tae heulof-aer arsaq saq mawf mya. Arlawq, tsershawr-eu lafkhoer Miqyaer damq-awr, nuijan-anr-eu lafkhoer Miqyaer damq-awr, laqkhaq caer-eu lafkhoer Miqyaer damq nar, guiqlanq za mae laer aernaeq mawf mya. Maqtsaq nga laer noeq-awr nae maqteq pov maqnoeq par ni mr-awr, nuijan maqanr, damq-eu khawf har ngeur jeq ngir laer, martaf taq-anr jav maqjav khawf ngir yawshawr-aer lar-awq maqshawr maqshawr taqtaq-iq laer mr-eu taf nar, gaqirnav nae mr-eu jeq-aer guiqlanq maqza-eu uqtaf aqjeq par keuvle nga, iqbax keuvle nga laer heulof-aer arsaq saq naeq mawf mya. Yawqha navluf-anr Sanqpaq Miqyaer bosav.